Bia rɛy kɛ mal nɛmɛ breaking news mi nööŋ nɛy ti naŋ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cä luny raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti dämɛ ce̱tkɛ min cä jɛ lar yɛ mɛ nan ɛn ɣöö jɛn bɛ ŋot ɛ still ɛn walɛ. Mi wëë tëk mi wa̱a̱ liŋ kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn tuɔɔrɛ wi̱dan bä luny raar go̱o̱rɛ ɣöö bä ben kä yɛ tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti dämɛ kä riäŋ rɛy. Yɛn nɛy ti naath kɛ ɣöö bia ti̱ti̱ bia kä cia kɛnɛ kɔn kɛ ɣöö mi thimɛ very important mi go̱o̱r liŋ rɛy wecdan kɛɛliw yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th mɛ cia rɛy jɛ kɛ pɛth. Kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nööŋ ɛ kɔn ɛ tin kɔn lat kärɔ̱diɛn ɛ plan tin kɔn ɛ wä kä wur mi cɔal kɛ Gat Museveni kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ɛn tämɛ te rɔy thokdanɛ. Ca kua̱r diaal kɔn la kua̱r tayka tin kɔn te rɛy wec tin la dee ni wec tin kɔn ɛ gaŋ kɛ wec ɛ kɛn ca kɛ naŋ kä Bil Pam kä jɛ ruac na naŋ kä Bil Pam kɛ gua̱a̱th duŋ ti nan wä cäŋ. Ci kɛn ben la ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö ci kuäärä rɛw dee la kuäär den mi rɛw dee la kuäär Uganda cɛ ben rɛy wec kɛ kɔn ni te kɔn ɛ ci wä jɔw. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ cɛ ben rɛy wec cikɛ wä kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ Tiger, ca Tiger jiɔk kɛn ɣöö yɛn bia jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia wä ni piny ni kä luri. Bi dee Uganda bɛ kulɛ ben rɛy wec. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ min ci nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ dee South Sudan kula Tiger wec min cɛ liŋ cɛ kɛ jiök bia la̱r jɛ nɛ ciɛ bia nɛ ka̱m warɛgak ɣöö wec ca ka̱m Uganda kɛ ɣöö wec ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ gat wec. Cikɛ dee jiɛn thi̱n kunɛ kɔ̱kiɛn kukɛ lɛ ben thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ jiɛn ala ɣöö kɛn cikɛ gaak. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ ca nɛy tin kɔn la kua̱r Tiger diaal ca kä naŋ kä Bil Pam ka rɛy duɔl ɛmɛ lual ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ rɛy wec kä Jinub Sudan. Kuec kɛ mi nan a dee tuɔɔk kualɛ bä raar kɛ kui̱ ca bial kɔn te rɛy wec ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ plan ɛn an a kua plan ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec ŋa̱c jɛ gɔaa wä rɛy wec tɛkɛ mɛth thi̱n ɛn täämɛ. Jɛn pua̱nykiɛn ci kɛn a rial kä gɔaa ɛn ɣöö luɔ̱kɛ jɛ kɛn ɣöö kuäär nan a pay kuany ala kuäär dee ni. Jɛn cɛ ruac cɛ kuɛn wur mi cɔal kɛ i̱ Salva Kiir Mayardit kɛn a nɛy tin kɔn kuɔl ca kuɛn dhol mi cɔal kɛ Bol Mel, sorry. Ɛn ɣöö jɛn wur mi cɔal Riek Machar diɛ lony yieen ɛ gua̱n an tɛ thi̱n thilɛ mi jiääk mi cɛ nɛn kä ta̱a̱ nan tekɛ wur mi cɔal Riek Machar kä thi̱n jɛn ala ɣöö ruac mi ciek ruac ɛmɔ ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ tekɛ lo̱k thi̱n go̱r kɛn ɣöö ba jɔw wä yɛ kɛn. Ala ɣöö go̱r ram ɛnan ba la̱th guäthdɛ anytime dɔ̱ŋ dee wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth dee nööŋ kɛ jɛn ɛ gua̱n tɛɛr wur mi cɔal kɛ Riek Machar ti̱ti̱ kɛ plan ti kɔn la̱t kɛ kɛn ɛ täämɛ ruac thokdan ɛ but kɛ thi̱n ɛ cändäri. Rɛy wec kä South Sudan miɛcɛ gua̱th kɛl kä nɛy tin kɔn te rɛydɛ min la̱rä nɛy tin diaal kɔn te thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Gat Museveni cɛ dee cɛ rep pan ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ kɛ gua̱th duŋ ti nan dee Uganda ca nööŋ pan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec. A jɛn a kulɛ tekɛ ɣöö kua Tiger nan a kun nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec mäni kuäär ni Gat Machar kuäär kä la gaŋ jɛn kua kä la jiök ɣöö ba kä wec. La̱rä yɛn diaal la̱r yɛn caap Jinub Sudan ci yɛn gaat kɔn te rɛy wec kä South Sudan ɛn täämɛ ɣöö yɛn bia rɔ̱dun bia jɛ wäŋkun kä te jɛn kä mi la rɔɔdɛ kä wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ nɛy tin kɔn ca nööŋ rɛy wec la Ugandese tin go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö rɛy wec puɔ̱nynɛ dee jɛ naŋ kɛn kɛ buɔ̱m bä. Ca lɛn i̱ lar bä ɛn täämɛ ɣöö Matar puɔ̱nynɛ Matar kula duŋ Jubɛ thilɛ ram mi dee jiɛn thi̱n ca Matar ca jɛ gäk kɛn ca lar ɛ gɔaa ɣöö thilɛ ram mi kac raar rɛy wec kä Jinub Sudan. Mi wi̱i̱ kɛ la ɣöö jɛn tɛkɛ gua̱a̱mɛ wi̱i̱ thi̱n ca dup diaal ca kɛ gäk kɛn ɛmɔ ni duɔ̱ɔ̱p Uganda. Bä yɛn diaal la lär bä yɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec ɛn ɣöö guɛy jɛ gua̱a̱th ɛn täämɛ la ɣöö raan ci kac raar ba gua̱a̱mɛ bɛ wä kam ɛmɔ cɔal i̱ kam Uganda mɔ. Ce̱tkɛ min cä la̱r yɛ pan ɛn ɣöö ɛn täämɛ security cɛ jiääk kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛ ji̱ Uganda kɛn kɔn te rɛy duɔ̱ɔ̱p. Ala ɣöö jɛn ca Matar ca jɛ gäk kä ca duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ wëë kä Jonglei ca jɛ gäk mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ba la̱r yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ka la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ rɛy ca̱a̱ndan ɛmɛ kɛɛliw kɛ nɛy ti kɔn te kä Bil Pam ti kula dee ni tin kɔn la kua̱r tin kɔn la kua̱r. Nɛn tin kɔn kualɛ cɔl i̱ Tiger mi wä kɛ wä lo̱k i̱ yɔɔt dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk wä dee mac dee yɔɔt ɛ kɛn kɛ ɣöö rɛy ni da̱r rɛw di diaal ti di la bäkɛ kɛ wäär. Ɛn dee Uganda la bɛ kɛ wäär rɛy wec kä la bɛ na ben göl piny mi luɔ̱ni wä jɛn la jiɛn ni Tiger wec i̱ wä jɛn puɔ̱nydɛ bumɛ. Ɛ jɛn nan la yɛn nan ɛn tämɛ la ɣöö la gua̱a̱th nan te kua̱r tekɛ thi̱n la ka wa göl ɛ dee wec. Ɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ca ku muɔth thi̱n kɛn ɛ wec jiök kɛ kɛ bia jiɛt rɛy wec bi te ni Uganda rɛy wec. Ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ miec ɛ tämɛ rɛy wec kɛn ɛ tin kɔn te kä Bil Pam ben diɛ raan mɔ kɛ wä lo̱k ɛ ɣöö kɛn cikɛ bi ɣöth. Ba mac ba yɔt ɛ kɛn Ugandese bia raar yɛn ca diaal ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä yɛn liɛŋɛ. Muruni ni ɣöö bi raan ɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱r ja nuɛɛr rɔɔd nä kɛ dup ti gööl kua̱c yɛn diaal ɛ la läär ɛn tämɛ ɣöö yɛn ɛ wäŋkun te jiɛn ɛ guiy ɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n nɛy diaal te kä ɣöö tiɛɛli nɛy diaal ɛ kɔn la jäl kɛ wäär nɛy diaal ɛ kɔn te rɛy wec kä Junub kɛɛliw. Ŋa̱c jɛ gɔaa yɛn cap diaal ɛ ɣöö rɛy wec tɛkɛ mi miɛc rɛydɛ. Ma ga̱k kɛ dup kɛ jɛ mɔ jɛn ɛ jɛn siasa mi ca lɛl ɛ kɛn ɛ la thar wec ca thieŋ kɛ dee la dee Uganda a la ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn piny wec ɛmɔ kɛɛliw, sorry. Piny wec ɛmɔ kɛɛliw te ni Uganda te thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö jɛn cɛ Uganda ci Bol Mel cɛ ɣɔɔda cɛ thop ɣöö ba dup diaal ba kä ga̱a̱. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn i̱ ti kɔn la yɛn a guur gua̱a̱mɛ ci yɛn i̱ diaal ti bia nɛn bia ciɛ kɛ pɛth kɛ kui̱ cap diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö duɔ̱ɔ̱p Jonglei kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan la duɔ̱ɔ̱p ɛnan wëë kä Nimule amäni Matar bä jɛn ca jɛ gäny cändäri ci ɣɔɔda cɛ ben kä wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Kä jɛn bɛ tuɔɔk ɣöö ɣɔ̱ŋ kuäär nan la kuäär deni ba jɛ woc anytime soon dee ram mi dɔ̱diɛn mi ciek kɛ Makuei Lueth jɛ ram mi go̱r kɛ ɣöö ba nööŋ kɔ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö Makuei Lueth bɛ ti diaal tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kɛn pa̱nykiɛn bɛ kä kööl. Ci kuäär ɛmɛ cɛ ben ca jɛ lar i̱ ɛ määth Riek Machar ɛ kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ji̱ South Sudan tëë kɛ confusion mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci wee guiy jɛ. Lar kɛ jɛ gua̱n ɣöö jɛn i̱ Bol wur mi cɔal kɛ Bol Mel go̱o̱rɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ gua̱n di̱t i̱ bɛ wä käp ciëndɛ kä gua̱n di̱t puɔ̱nynɛ wee kɛ mi woc ɛ naath. Ɛ lar ɛ jɛ derɛ kuäär la kuäär diɛn i̱ South Sudan derɛ wec kɛ ɣöö cɛ lar i̱ Gat Machar i̱ thil i̱ duer. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ ca naath ca kɛ confuse ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛn tämɛ. Ce̱tkɛ mi la lar jɛ yiëë gɔaa ɣöö cuarɛ ku jun ko̱r kui̱ kɛl ba dɔ̱ŋ derɛ la duɔ̱ndiɛn ciɛ derɛ la thiriɛn mi ca mat ɛ kɛn ko̱ŋ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö Bol Mel cɛ no̱o̱ŋ ɛ ni dan wur in di̱i̱t. No̱o̱ŋ ɛ jɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ la kuäär kɛ ɣöö ŋäc jɛ gak Jinubin diaal ɛmɛn ni ɛn pa̱ny ja̱a̱nikiɛn derɛ Bol jiö yɔ̱n mac kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi Bol Mel kul ben kuäär ɛ bä. Ti ti kɛ kɛn kɔn luɔ̱c jɔw ɛn tämɛ yɛn iti na luaŋä kɔ bia kɛ ciak ɛ pɛth kɛ kui̱ nɛn kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä yɛn iti rɛy wec kä South Sudan. Rɛy wec ni thiaŋä jɛ ama ni thiaŋ jɛn puɔ̱nydɛ miɛcɛ jɛ la wa deri ko̱r ɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ Ugandese kɛ ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn dee Tiger dee yuan mac kɛ ɣöö Tiger wec thilɛ dee wec thilɛ mi ŋäc yɛ. Mi luni ɣöö jɛn luɔt ni jɛ puc ɣöö dee Jinub Sudan la ɣöö jɛn gaŋä jɛn Jinub kɛɛliw. Mi luni ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn kuäär dɔ̱ŋ dee tini kɛn kɛ thir kɛn cɛ nyaadɛ derɛ lar ɣöö naŋ kuäär kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö jɛn ba kul ɣöö jɛn cɛ wur in di̱t cɛ moc kɛ ku ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛk kɛ confusion mi di̱t ɛn wec puɔ̱nydɛ. Lakin jɛn puɔ̱nydɛ dee lat ɛ kɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛn cɛ nyaadɛ kɛ jɛn wur mi cɔal kɛ Gat Museveni. Ca lɛn ilar bä ɣöö ca Salva Kiir Mayardit ca jɛ moc kɛ warɛgak ji̱ duel walɛ tëë kɔn tëë wee thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ca jiök gɔ̱a̱n ɣöö ci thaak duel wal lucɛ pɛn thi̱n. Tämɛ gar bɛ puɔ̱nynɛ Salva Kiir Mayardit ga̱rɛ kɛ rɛw go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö derɛ jiɛn derɛ wä duel wal lakin tin diaal kɔn te nhiamdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛc kɛ jɛ koth thil ram mi bänyɛ wec ko̱o̱m mi wee Bol Mel wä ka̱m wec. Bol Mel ca jɛ sanction ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn ji̱ kuec cam wa lar kɛ jɛ ji̱ kuec cam wa ti kɛ ɣöö nɛnɛ. Thilɛ kuäär mi ca sanction mi dee thilɛ ram mi ca sanction mi dee kuany la kuäär nɔmɔ jɛn dee yɛ wur in di̱i̱t cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ condition ɛ dan ɛ ŋuɔ̱n kɛ kɛn cieŋ ɛ dan mɛ lar kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ jiök ɛ ji̱ kuec cam wa mi go̱r yɛn ɛ bakɔ Doctor Riek bakɔ jɛ lony. Yɛn derɛ jɛ nyɔk kɛ käni ɣöö yɛn pua̱nykun derɛ wur mi cɔal i̱ Bol Mel derɛ sanction in te puɔ̱nydɛ ciɛ ŋa̱t kä mi ca kum ni jɛ dee jɛ woc. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛ nan te thi̱n yɛn nɛy ti naath bia tekɛ ŋäc mi gɔaa thi̱n ɛn ɛmɛ tekɛ big confusion. Kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn lakin nɛ thier kä kɛ ɛn tämɛ la ɣöö kuäär nan ɛ ku la kuäär diɛn ɛmɛ payɛ kuany pan na jɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ derɛ woc mi luɔ̱ni ɣöö ma derɛ woc ni jɛ ma ɣöö dee la̱th ni ma kuec lueth wi̱c min kɛn diaal jäl kɛ kɛɛl ŋot kɛ mi jäl kɛ kɛɛl. Ni ɛn ko̱r Uganda na mɔ ma ca jɛ report rɛy wec yɔn ɣöö in rɛy wec tɛkɛ ti na kä insecurity derɛ cua ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋa̱c kɛ mi lat kɛ kɛn. Ba raar kɛ kui̱dun yɛn ca Africa kɔn te rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö bia yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛ bɛ wee tum thi̱n ɔ nyuuri gua̱a̱th mi nan ti thi̱n kɛ ɣöö jɛn mi wee wa dey kɛnɛ dey mi go̱o̱r ɣöö bɛ wec bɛ käp. Dɔ̱ŋ ci kɛn ɛ bi ŋuɔ̱ɔ̱c ca Africa kɔn cɔal kɛ cap rɛy wec bä. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r nɔmɔ dee nyɔk kɛ mi lar ɛ yɛ mi dɔ̱ŋ dee ni ca nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö tɛkɛ families ti ca nä. Ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Ugandese ni ɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Kɛji Kɛji ɛ wa ɛ family mi tekɛ gaat kɛ män nɛy tɔ̱tɔ̱ ca rɔ bar rɛy ruɔ̱p dɔɔr gua̱a̱th mi ca kɛ ji̱ thi̱n. Mi runi wä jɛn ca kɛ wä näk kɛ nɛy ti kɔn cɔal Ugandese lat kɛ ti jiɛk kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ kä Western Equatoria State. Mi runi wä gua̱a̱th diaal in kɔn ɛ ti kɛ thi̱n jɛ lat kɛ ti jiɛk kɛn thi̱n mi ca naath ca kɛ jiɛk kɛn nak kɛ kɛ kɛn. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn jɛ rɛy duɔ̱mni gɔaa ɛ puc in wä jɛn bä jɛ a luɔ̱c yɛn i̱ ciaŋ ɛn wä cuarɛ ni jäl ɛn tämɛ. Cɛ yɛ ŋa̱a̱n rɛy kä tin diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ. Mi runi ɣöö ba ɣɔɔ dam a ta̱a̱r ba jɛ lɛr ca jɛ lar ɛ walɛ ɛn tämɛ ti rɛy thokdanɛ ca jɛ lar tɛkɛ nɛy ti ca wä pen jiɛɛn kɛ pek ca ndaar ɛnan ti dee ben. Rɛy wi̱n ti gööl ɛ kɔn ɛ wä kɛ thi̱n kä jɛn ɛ ca ka̱m ɛ Bol Mel ɛ ruac mi ci ɣɔn ɛ thilɛ ram ɛ kac raar rɛy wec. Kä cɛ dup diaal tin kɔn ɛ guic jɛ wä dee na dee kɛ wä kɛ jɛn pa̱nykiɛn cɛ gat ti̱ti̱ kɛn ɛ luɔc ɛ jɔk kɛ jɛn wä kɛ duŋ ti luaŋ kɔ biɛk ɛ cia ŋot dee kɛ mi. Wä kɛ wä dee piny yɔr rɛy dol ɛ bä raar kɛ wäär kä yɛ ciɛ kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kun tin gööl yɛn nɛy diaal ɛ kɔn. Tin ɛ dɔ̱ŋ ɛ thiaŋ kä yɛ ji̱ ruɔ̱n waŋ kɛ thaak ni kɔn diaal ta̱nɛ jiɛn ɛ ŋot kä guɔ̱rɛ nuɔ̱t dɔ̱ ti bi. Kɛ ɣöö mi wee wä tekɛ thok mi wä bä raar i̱ yɔk kä duɔl yɛn ɛmɔ ŋot i̱ still bä raar. Ɛ jɛn ɛmɛ mɛ luɔc ɛ jɔw kɔ mal ku te kɛɛl kɛ yɛn diaal thiaŋ wa kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl ŋot dee kɛ mɛ bä ben. Kɛ gua̱a̱th duŋ tit wee kɛ ben.